Katakanlah bujur man Tuhan, sabab mehulikal ia. Ninalah kalak Israel, kekelengan na tetap rasa lala. Ninalah imam-imam di bata, kekelengan na tetap rasa lala. Ninalah sinembah man Tuhan, kekelengan na tetap rasa lala. Katakanlah bujur man Tuhan, sabab mehulikal ia. Batu si diambekkan Tuhan, eme jadi batu palasila bancilang. Eme praten Tuhan, tuhu makalak rejin siakab ngidasa. Enda mewari kemenangan Tuhan, marilah siraya kenalu meriah ukur. Katakanlah bujur man Tuhan, sabab mehulikal ia. Kelini kami, oh Tuhan, kelini kami, berikan kemenangan man kami. Ketuahan kalak sirah ibas gelar Tuhan, ipasu-pasu kami bas rumah pertoton nari. Tuhan kap di bata, gel-gel nari mahuli perbahanan naman banta. Katakanlah bujur man Tuhan, sabab mehulikal ia. Haleluya, haleluya, haleluya. Berbahani dan duaku maka kamtek Thomas, Nina Tuhan. Malam tuhu ate kalak si tekman bangku, amin na pelaku idana. Aleluya, aleluya, aleluya. Di bata bapa si mada keliasan, endama pedah sini peseh man banta ibas wari minggu pasca si peduakan enda. Lit sekala anak prana gelarna Amrin ndalalap kiam sekolah nari. Kundul ia sangana isada restoran dengan cipan ia iji. Sekala dilaki si deban reh kubas restoran enda dengan nganting sada tasi kitik. Natap wisna bagai peras beltek nasi galang. Ugapa pe enda sekala politisi hebat Athena. Janah tu hupai. Erdalen ia bentasina arah lebih-lebih Amrin janah buatna ingan na kundul sitik karahah. Kerina kalak si di restoran enda natap kempa ia. Rempet reh sekala diberu.
ku lebih-lebih na rjimpuh ia ije janah tangis nurikan karena anak-anakna singgo lumben nang dangi mate perbahan lanai ngeluh dilakina maka mistalangi dilaki enda tas nasi kitik dai bereken nami sen melala 5 juta tedis diberu enda redalan ia nadingkan restoran selalu ukur meriah ate amrin enda tapi lengakape ia dung ia senggat miska rehka sekala narika dilaki sideban tangis ku lebih-lebih dilaki enda rejimpuh kape ia janah mindokel ia penampat sen guna bukan benakan bisnisna mekuah ate si dilaki enda miskapat aratna cek ibas gajutna nari tulis kena 30 juta rupiah berkenaman dilaki enda ate amrin si tukang-tukang cabut enda enda pak sana atena aku latihan sandiwara ate maka misroh ka amrin ku lebih-lebih dilaki enda rejimpuh ia tangis ia tapi lengakape sempat tandas kel ia rejimpuh nggo bagi amrin sora kat nolihkan amrin kupudi idahna sutradara reality show sangana tawa-tawa mei lakel akap si amrin sandiwara drama si baginda rupana nukah keldaramisa ibas media sosial entah pay ibas aplikasi nonton si deban ibas wari minggu pas kasih peduakan enda si rayakan minggu di bata bapa si mada keliasan janah tuhu-tuhu di batanta melias merei kata wari paksa tapi enda labo sada drama bali ras turi-turin karena amrindai keliasan di bata bapa ituduhkan ibas ogen injil si enggo si bagi kendai bas wari enda sitek maka tupung itengkap Yesus kan sebagai iligasi isilangkan kerina ajar-ajarna ngerbul kiam kerinana merap marpar nadingkan Yesus Petrus singina git aku mate nandangi kam Yesus pengina i persilahang na Yesus 3 kali Judas Iskarot menganggap setah idayakan na guru na Yesus tapi kenca menang kenca kei idur kematen nari idahi Yesus ka ajar-ajar na enda si sangana pulung kebiaran mabaluah si mahaga meherga mekap damai man bandu hina Yesus ibas keliasan nakap cidahkan Yesus tan bagai pebel tekna nangdang ia kerina maka meriah ukur perban keliasan di bata enda manbana mulihi itandeskan Yesus nah kenca damai manbandu kenca bagai isuruh na iar dahin guna neruskan pendahin Yesus kaikin pendahin Yesus mencidahkan meraikan keliasan ate di bata selalu ngalami dosa si maba kedamaian
gelah na ngasup ajar-ajar dahinkan pendahin sebagai narupana, maka iyembusi Yesus ia krina janah nina alaukanlah kesah si badia. Kesah si badia iberikan guna pengalaman dosa jelma sinterem. Bapa nandai turang rasenina kekelengan. Kesah si badia enda iberikan guna nasabkan dosa. Janah kabe guna empetangkas dosa lidenga ije adina la ia lemi ajar-ajar. Enda metanda keliasan ate di bata. Keliasan ate di bata enda pe iberikan Yesus kange alu nguaikan meraikan pemindon Thomas gelah namin icidah kena tanda-tanda. Maka Yesus kap si tuhu-tuhu keke ena labu begu-begu sudeban. Tetap kape ibaba Yesus luah simbelin damai man Bandung. Janah nina Yesus kempak Thomas si sangsi nang dangi Yesus si keke nina tamakan dagena jari-jari indu eina Thomas kujenda tatap dagetan ku enda cuk-cukkan dagena kubas lambungku enda ibahan Yesus gelahna erkini teken min Thomas ngadi min ia sangsi dengan latek janah seh tujun Yesus nina Thomas encidahkan kini tekenna Tuhanku di batangku. Jadi keliasan di bata enda tujun nakai guna petubuh kini teken ibas kalak si ngenanami kekeken Yesus. Maka nina Yesus ketuahanlah kalak meriahlah ukur kalak sila ngidah tapi tek kita enda aku bagai peras kam krina enda termasuk bilangan kalak si tek gia la ngidah Yesus alu matata pedempak tapi si kejapkan sinanami keliasan di bata ibas pengalaman dosa-dosa anta turang rasenina kekelengan gereja anta isuruh di bata gunan cidahkan nehken keliasan ate di bata terlebih ibas dirinta jinai guna si alemen dosa sapik-sapik kita. Mari mendagena kita ngeluh buain ionjar ate keleng perkuah ate mekuah guna ndalankan kerinana kegeluhenta ndahinkan dahin ibas kegeluhenta kerinana si baba luah simbelinna mekap si baba damai kujapa pe kita laus janah katawari paksa pe salu ngalemi dosa kalak sideban pengalaman dosa enda kap jadi dalan cidahkan perbahanan di batas simbelin reh ngasupna kita ngalemi dosa tambah mulia gelar di bata Bapa ibas gerejanta janah gerejanta peteridah gegehna janah erbuaina peteridah perbahanan di bata mujizat simbelin ibas diri kalak singalemi dosa bagai pe ibas kalak sini alemi dosa janah pengalaman dosa kap kemalaman pinakit kaipe situ butuh pernah sekali bagenda idah mukidi Mbah Kartinem sangana kemamang-mamangan
ikan tropos bah kartina mendanggu tua-tua nggo kakolihan tapi lanai yang kana medsos maka kirim surat nengai ya maka nina muki di enda banci perlu kam penampak ni ih uwe nakku lengket kendo siti perangko enda ku amplop enda janah tuliskan siti alamat nanakku mis ilengket ken mukidi tulisna alamatna sebagai kai dengani banci sampatindo aku nuliskan isi surat enda nakku waini maka iblaskan nini enda anjar-anjar isi suratna seh ngasadu tulisi mukidi namji banna bagai namji dekleban nggo bias ni nina sadana rinakku tulis dumin siti itruh ya anakku ya sentabi tulisanku sekel mejinna iba sebagai dapat situasina mari lalap situduhkan perkuah ate penampat mari kita jadi jelma si melias ate si rukur melias bali ras Tuhan ta Yesus pace bene ibata masu-masu kam krina Bapa ras anak ras kesah si badia amin.